Karbi Students Association Bokajan District Committee atum cepatir piponsi kedamtang aruni phai trokarni anerlo por phai isi apor malom hanjang langsok KSA methanga sahem KSA Bokajan Branch Committee arpu kimi kachepek thu KSA amai phura ju ingleng kachepahem phupon bangso arpu kachelar amai long chun bang desoi keron pensi mai ke phalam theklar dak pen than parjupon bangso amai long ke wangji apor hut mesen pen KSA ke pachari ponji aphan pura gobin be aphan mai phu Sonju teron pen ser di hun lek thepi atuma phan dun mai phu pen dun mai phi John rong pia phan chun bang cycling rong pi pen waisong rong pia phan rap chun bang borkiri ingleng aphan sai hem chun bang pen dang lok kapre atuma phan frek jamar pu pek pon maya long KSA BDC chun bang de soi teron hin pen nona we ki mi atum kacherok tok do nangji lo charlia hin paprang dun vek nangji ilituma khaya phan nong me wan pi nangji rakia hormu ke chopen chepa jok pon vek nangji pu than pon non pen owe kimiatum arta avia ko pen pangri pangdon mate child marriage asai kedeng aphai bat ko khangjang lasila hai pen ta ilituma khai chire mek pen do nangji pusi mailong chithan chimum pon Bokajan pen ananterang Karbi Anglong Live